Жанар. Жанья. Ау. Жанья, біз? А, привет. Қалайсың? Қалайсың, Жанья? Өз кеттің, үлкен қыз болып кеттің. Молодец. Неде, 42-те мектепте өлең айтасың деп естіп жатырмын ғой. Да. Көрдім сені клипта түскен, Нұрсұлтан Нұрбердиевпен клипқа түскен видеоларыңды YouTube арнасынан көрдім. Күшті түсіпсің, молодец. Рахмет. Солай жалғастыра бер. Үлкен қыз бол. Жақында алла бұйырса келемін. Мхм. Мхм.